Di dalam momennyo Lebaran. Tanggal 7 karambia. Eh, sorry. Jadi, awak kini ko pai barayo ka rumah kawan-kawan yang pulang dari rantau. Baso Minang se lah. Oh, iyo, sudah lupo. Aden jauah-jauah dari rantau, den baso Minang siko. Ba Bang Der, pendapat ba Bang Der. One word. One word, Aceh, Bang. Oh, mancari THR. Pitih. Aja kau tadi pitih aja. Macet. Hah? Di oto rami. Di mana di oto rami? Kendaraan banyak lah. Macet ko. Yo, banyak. Ah, ini memang macet lah. Ini ada beberapa faktor. Yang pertamo tu kondisi jalan. Iyo kan? Ah, iyo. Dari dulu, iyolah, dari dulu. Iyo, bagus kondisi jalan. Dari dulu jalannyo itu sajo gadangnyo. Volume kendaraan meningkat, sedangkan kapasitas jalan untuk menampung volume kendaraan tu ndak bisa lah, lah melebihi limit. Baca itu gadang jalan, eh. Gadang ko bang masih. Maksudnya? Ndak ada sesuai dengan volume kendaraan yang ado di jalan tu samo jalan. Iyo, sebab daya tampung, daya tampungnyo tu ndak bisa lah itu. Bisa jalan nampuang. Kita akhiri sampai di sini saja. Bisa. Ang ngerti ang ndak? RTRH ko baa? Apo tu RTH? Ah, itu ang barajo mako teknik lingkungan nang. Ah, iko, RT RW, iko ilmu RTRH. Kawan ko mah. Ado tahu RT RW nyo di dalam KTP dia 0102 ya. Eh, tata ruang kota, tata ruang wilayah. Ah, iya, iya. Jadi tahu ang tata ruang ko turun dari nasional dulu tu. Tata ruang nasional, biko turun ka apo, ka daerah. Ko daerah ko turun, turun, turun. Turunnyo ko turun dari langik ko infrastruktur. Indak, kabijacannyo model tu. Jadi diatur dalam situ, misalkan kapasitas satu daerah ko untuk manampung urang tu bara sih dalam 5 tahun ke depan. Kemudian diituang tu kalau ditampuang, dia ndak bisa tumpah. Kebutuhan airnyo, kemudian sampah, kayak gitu. Yang menjadi isu-isu komunal biasanya kayak gitu diatur dalam perencanaan tata ruang wilayah nasional. Tapi ko diturunkan ke daerah kayak gitu. Sampai biko tingkat paling keteknyo tu misalkan tingkatan kecamatan atau lurah kayak gitu. Jadi kalau ditampuang nasional tu turun bawah tampuangnyo ke daerah. Tu bocor yang daerah. Kebijakannya dibikin secara nasional, biko diturunkan. Biko beda-beda, kayak misalkan kawasan wisata biko beda lo apo kebijakan tata ruang daerahnyo, tata ruang itunyo. Jadi yang turun tu yang kebijakan, nah jalannyo lo yang turun. Yo, kalau pemerintah kan sifatnya kan regulator, mereka membuat regulasi, pelaksana pasti Pemprov. Jadi regulator ko nak gas ya dong. Ah, alah mulai-mulai nak nyambuang dunsanak. Jadi, cukuik sajo kami baduo nan mangota, yang bajalan balakangan lah sajo lah. Jadi, bahasa jenis regulator yang nasional tu. Kini awak santai ka tibo, nak belok, belok kiri kah? Nah, biko silang bahas lu. Awak hampir sampai lah. Awak kini ko manjapuik urang nan mamacik pitih. Urang paling kayo. Mangko kami sanang mambaok urang-urang tu. Aden tukang jua token listrik. Kalau paja ko, mabian APBN negara se. Paja lakang ko. Karajo dak sabara dah. Gaji gadang, tunjangan kinerjanyo gadang. Dah, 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 itu dah, dah, dah. Ndak ada maksud kami menghina profesi apapun, ndak ada. Semua profesi itu halal dan baik jika dilakukan dengan benar. Memenuhi tanggung jawab lah. Nyo dibayar dengan gaji sekian untuk melaksanakan tugas-tugasnyo kayak gitu. Betul. Awak lah sampai di rumah Eri. Sampai parkir. Onde. Kau nya lah, kenapa ini anak? Awak lah sampai. Ah, buka, Dek. Langsung jalan-jalan, Dek. Jangan amat, kan? Eh, ulang, eh. Ah. Biaso, biaso. Emang angin. Nyo ado tipih dalam. Apa lagi nak? Yang tumbuk muncang. Yo, dunsanak, dunsanak, sobat palala. Sobat palala, nak pulang kan? Dunsanak, eh, ado sobat, sobat lebar. Sanak, eh, kan kalau kau, "Oh, sanak, oh, iyo, sanak. Sanak." Iyo, sanak, yo. Bilo den sanak, Yuang. Dia nak nio sanak, Yuang, tu. Itu nio, ya. Lebih dari sanak. Gilo. Nah. Deh, kini paruik lapa, awak lah siap sumbayang Jumaik ah. Jadi, awak lah baru siap sumbayang Jumat. Di mana mo? Di UPI. Solat Jumat, anda sumbayang Jumat, ado solat Jumat. Ah, ya, solat Jumat. Ah, beda, Dar. Kalau sumbayang tu Sumbayang tu dipakai oleh, oh, itu dari bahasa Sanskerta, Bre. Ah, oke. Secara terminologi, Apo hurufnyo tu, Dek? Sanskerta. Ndak tahu dah, ado ndak urang Bali dah. Ado mungkin banyak kawan Bali, tapi ado ndak kenal bahasa itu. Aksara Bali Sanskerta tu ndak pandai. Berarti solat ya, solat. Jadi sembahyang tu, penggunaan kata sembahyang tu lebih plural, jamak. Orang Kristen pun sembahyang, orang Hindu sembahyang, orang Buddha pun sembahyang, orang Islam pun sembahyang. Berarti secara umum memang. Umum. Kalau awak kan solat. Jadi kini ko awak lah siap sumbayang Jumat. Masjid Rahmatan Lil Alamin. Jadi tadi awak lah siap manjapuik Babang YD. Manajer Manajer apo? Bank. Bank. Di salah satu provinsi paling Terkemuka. ateh, terluar di Indonesia, Sulut. Paling timur. Eh, dia di Manado ya? Paling utara Indonesia. Kota besar lah, kota besar. Manado. Di kota besar. Jadi kawan-kawan, jadi kawan-kawan yang siko ko, kalau Babang Peng samo Babang Der aslinyo domisili di Padang. Kalau Bang Eri, YD salah nak panggilannyo nak, YD. Babang YD. Babang YD. Babang YD kini ko domisilinyo di Manado karena tugas kerja. Awak iyo lo, awak di Lombok. Lombok tu di Nusa Tenggara Barat. Jadi kalau Sobat Palala misalkan pai malala ka Lomboknyo, Surabaya kan, habis tu Madura, Bali, Lombok, baru Kepulauan Bima, Sumbawa, Bima, kayak gitu. Flores, kayak gitu, Nusa Tenggara Pokoknyo Timur. Hubungi si Adek di stadion sampai jadi, dua, di kalau stadion makan, jadi, di stadion tiket pesawat. Jadi, ang ibu sama. Jadi kalau misalkan Sobat Palala yang nonton, nio pai ka Manado jo Lombok, jan lupo bali tiket pesawat. Kau nak pakai tiket pesawat jalan kaki ke sini. Ah, jadi jan hubungi den. Dunsanak Dolah yo. Ah, ikolah bukti. Manyusah den sa. Urang Minang ko nyo parantau ya. Ah, dari kito bisa lihat kan dari Bang Adek samo Babang YD kan. Jadi kariang ya. Nyo pai marantau untuk mancari nafkah. Kepeang. Kepeang ya. Bini. Piti-piti. Jadi kalau dunsanak-dunsanak nio pai kalua atau ka Lombok lah, kalau atau Manado lah, urang Minang tu pasti ado. Batua kan, Bang Adek? Eh, batua sih. Ah, di ma salah sih, kok sih tu, iyo, batua. Ah, buka, ah. Buka, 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 Wak. Alah. Jadi kami ka makan lu, paruik litak. Ah, biko lah kami sambuang lu. Jadi kalau rayo ko paruik tetap litak. Litak ko bagus dia. Lapa. Kalau bahaso urang Darek litak. Iyo, litak, litak tu lapar. Litak pun, litak pun, litak pun, litak pun, litak pun. Kalau dia, kalau bahaso urang baru apa? Litak tu panek. Panek kan? Kalau karoncongan? Karoncongan tu lagu. Baso ah, pakai tu. Karoncongan. Alah, iko lah, eh. Lapar baru. Dah sumbayang, kami lapar baru, ya. Makan dulu. Taragak makan ika baka, ya. Makan ikan baka. Spesial. Jadi Sumatera Tengah ko lah ribuik. Jadi kami Sumatera Tengah lambuang, ang. Nak ado siko pecel ayam dah, kan? Ah, banyak lah cincong, ang. Pecel ayam ado dah. Request ang, spesial. Ang makan sih di luang sorang lah, yo. Lah, kami pai makan dulu. Air cooler, air cooler. Air cooler atau conditioner? Cooler. Cooler. Cooler nak iko, iko dah, aku pakai Freon mah. Nak cooler mah iko dah. Angin pi cooler ada. Nak pakai Freon. Cooler. Kalau nak ado tu pakai cooler nak. Cooler nak. Hah? Kalau nak ado tu pakai cooler nak. Wah, tu repotnyo misi isi aia dah, deh. Misi isi batu es. Iya. Itulah, lihat. Jadi, alah siap mamam siang. 5 juta, 5 juta. Nanti ya, saya paling kapan juga ya. Jadi, penyakit lamo kalua, mato mangantuak. Kalau lah siap makan tu, mato mangantuak lai dunsanak. Ah, baa lah carito lai tu. Jadi, awak OTW ka Pai barayo, liak. Pai barayo. Kami melanjutkan pergi beraya. Pergi lebaranan ke rumah kawan-kawan, mencari sesuap nastar. Sesuap nastar. Alah, makan sesuap nastar, mintak lai. Tando jadi, oh, awak barayo, barayo pek urang masuak bak, nah, ikik lo sato mangicok kue. Tapi mudahnyo biko sore ujan mana. Ya, ando anu ujan, kan laju urang, Bang. Pakai lah joto. Eh, maleh joto. Ribet joto tu. Kau dah sanang joto pi kama-kama, eh. Ndak kanai ujan, ndak kanai angin, ndak kanai angin. Jadi kulik tangan dia ndak hitam lah. Ya, pakai lah mantel lah. Ada lengkap kalau di sinan tu. Pakai sarung tangan, lengkap lah. Full equipment. Merah lo liak. Iya. Sabananyo sih indak dima-dima. Sabananyo lah hak urang di sinan tu sababnyo lah hijau. Tapi kecek kawan wak lo, kecek kawan wak lo. Misalkan kalau di muko jalan ko mah, ado garis silang, kan biasonyo kan kotak tu, yang kotak tu. Kalau misalkan oto terakhir alun kalua dari sinan, walaupun wak lah hijau, wak alun buliah lewat, katonyo. Alun buliah jalan lai. Manunggu oto terakhir kalua dari kotak silang kuniang tu. Itu aturan. Aturan lalu lintas itu kan keceknyo sih. Tapi itu tambah lamo dia, dang. Kadang kan urang-urang apo tu tambah kariangok ya, dang. Iyo. Dilanjuik langsung. Iyo. Ado lo urang kan baru lampu merah lah, tindin nah, kan iko lah tu. Yang di belakang biasonyo kan. Dia baru hijau kan, langsung din, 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 din. Angkot sasak tak satu urang tu. Kesal lo lamo-lamo dek nyo. Iyo, nyo. Nah, kadang-kadang tasasak lah, dang. Kadang-kadang muko pun ndak perhatian tu. Ndak fokus doh gitu ya. Oh, iya. Ndak lah hijau aja. Ya, tapi tintin tu ndak harus kasar, tintin. Mungkin bisa nyo tatakan dah. Tintin. Masalahnyo, tapi kalau den, ndak. Tapi kalau model ko kan, nah, tin, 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 nah, yo. Ah, ndak lu boleh cuban do berang lah urang muko. Kalau di belakang ko agak brutal, wajar sajo. Ini memang secara emosionalnyo ndak stabil memang. Jadi kini ko awak menuju Piai, Piai, Piai. Tuntang sandal. Ka Piai pai barayo ka rumah Uni ya? Uni ya? Uni, Uni di bawah awak. Walaupun siapa tapi Uni.